שלום עליכם. דעם ערשטן נאוועמבער 1884 איז געבוירן געווארן דער גרויסער אידישער שרייבער דער נסתר פון דער היים פנחס פיני קאהאנאוויטש. געבוירן אין בערדיטשעוו האט ער אין אסאך יארן ארום אוועקגעשטעלט א ווירדיגן דענקמאל זיין געבורט-שטאט, מאלנדיג זי מיט אלע פרטים אינעם ראמאן די משפחה מאשבער. געשטאמט האט דער נסתר פון איין זייט פון לומדים און מקובלים און פון דער אנדערער זייט פון פראסטע דארפס-אידן האראפאשניקעס. שרייבן האט ער אנגעהויבן פרי, און זיין שאפונג האט זיך אנטוויקלט אונטער דער ווירקונג פון חסידות, פון דער אלטער רעליגיעזער העברעאישער קולטור, פון קבלה, מיטלעלטערליכע לעגענדעס, אבער אויך פון דער רוסישער און אידישער מאדערנער ליטעראטור, באזונדערס פונעם סימבאליזם. דעביוטירט האט ער אין 1907 מיט א ביכל לידער אין פראזע, געדאנקען און מאטיוון, וואס האט גלייך ארויסגערופן א וויכוח אין דער ליטעראטור-קריטיק, ווער איז ער, דער פארבארגענער? א מאדערניסט? צי אפשר א קינסטלער וועלכער זוכט אן ענטפער אויף די קאמפליצירטע פראגעס פון זיין צייט? און די זוכונגען פארטראגן אים אין דער וועלט פון פאנטאסטיק וואס איז פול מיט לעגענדעס און מעשות ווייט פונעם רעאלן לעבן. באזונדערס פרוכטבאר איז דער שרייבער אין דער צייט פון דער אזוי-גערופענער קיעווער פעריאד. אין די צוואנציגער לעבט ער אין מאסקווע, פארברענגט א געוויסע צייט אין דער אידישער קינדער-קאלאניע מאלאכאווקע, דערנאך פארלאזט ער רוסלאנד און וואוינט אין בערלין און האמבורג. אין די סוף צוואנציגער קערט ער זיך אום קיין רוסלאנד, באזעצט זיך אין כארקאוו, וואו אין 1929 גייט ארויס נאך איין זאמלונג פון זיינע ווערק, פון מיינע גיטער, וואו ער שילדערט האלב-מיסטישע, האלב-נביאישע געשטאלטן, וועלכע שפיגלען אפ דעם נייעם גאנג פון דער מענטשהייט צו שיין, צו גערעכטיגקייט, צום סאציאלן יושר. דאס בוך פון מיינע גיטער רופט ארויס א שארפע קריטיק. מען באשולדיגט דעם שרייבער אין מיסטיציזם און נאציאנאלער באגרעניצטקייט. דער נסתר האט שווער איבערגעלעבט די אנפאלן. ביים אנהייב פון דער צווייטער וועלט מלחמה האט ער זיך עוואקואירט קיין טאשקענט און אנגעשריבן א ריי מלחמה דערציילונגען וועלכע זענען אריין אין זיינע ביכער קרבנות, אשל אנשלס און אנדערע. זיך אומגעקערט פון דער עוואקואציע האט דער נסתר זיך באזעצט אין מאסקווע און ממשיך געווען צו ארבעטן איבער די ווייטערדיגע טיילן פונעם ראמאן משפחה מאשבער. די עקזעקוציע איבער דער אידישער קולטור סוף פערציגער האט אים אויך נישט אויסגעמיטן. ער ווערט ארעסטירט און פארשיקט אין גולאג. לויט די קארגע ידיעות איז דער נסתר אומגעקומען אין יאר 1950.